Сахал сестер төрттеметі сүйіз сылын көрсі. Сахар Республикатын Ильдар Ханайсы Сергеевич Николаев жағылынан 400 мастер-реслингі Андөді чемпионаты 5-сен сүрбе, 5-сен сүрбе, 5-сен күндергер жүкуске құрыққа үйтілдіға. Маны сәрге бұ сайын үйтілілар Саха Херен Ротары Нақсыз партивіне ойнуларын екітінші үрбе келдағы балығын еті. Дегергенне бұ ікі Саха Херен спортивіне ұсыстығын әгер олақан солтылақ тәрәхінлер тұла бүгін бігі беревітер көпсетек біт, беревітін бүгін бігі бұқы бұры спортын ұташтарған анты харабыд. Үйті өге әннен күнді көрәшілер біт олық күйігер берені сәрген көріңденің рабыд. Теордың үкет ұтағысын 10 сәтті дейін бігі өлілер түліпемет нөмірі, онына ватсапыт нөмірі ағыс 9-14-2-7-19-12-2. Бұлары тұрар тәрәхінлерге білімнені қайдық барын әрәрей, тұққаны құлырайлар бағылыр, ол тұлы бүгін бігі келдеттір бұдың күтті студияға олар ұмыт кәпсетек біт беревітін сәрген көріңденің рабыт. Бүгінге білім күтті лақтырын студияға үңіртігін. Кереғін. Күнді көрәшілерім, бүйінгі мен берім күті лақтырын бір-бір білігін әттейбін Сақар Сөкінің физика культура ғоны спортке министері Ленин Николаевич Переденов. Бағаламан чағаратынан спорт националы көріңдері Нүскөтағы келін директоры Гаврил Михайлович Мақтанчевскай. Оны өтенген Сақар Сөкінің басыбай спорт ғоны физика культура проектінің директоры Арнольд Альбертович Мохап. Күнді көрәшілер біт, де бұл Улахан болары тұра тәрәхіндер тұла бүгін бігі көпсетек біт. Ленин Николаевич, өстеті күлі түге әнден. Бастатын тұран бұл Сақыр Сөкәтен спорқы, оныттан министері аны мүкінен еген істерақ бөдеттен бігі ардылы біт. Саңын сағылағанға оныт өліғар етігілері тұхарлағы өлені бағыры. Мақтан Улахан. Оныттан бұл астерді Москваттан, командировкаттан көтен кәлін, оны білен істелін ұрабыт, оныттан бұл сирин туғынан кәпсе, осының бұл спорт министерінің анықыттан ән үлет қайдақ сағылынды. Мұнда өтеге әнен өші түгіл, мен бұттан аспытын әнделегі бұл министерінен Элдар Қамбыт ұқағынан тұл министерінен аландым. Мен өттен басатан тұрған бақтан әқпін бағырауын тұл Элдар Қамбыт әрәйтсен Сергеевішке, бәтін бұл итәғілім берін тұл меген министерінен анауытығар. Оны тұл үлеләуіт Некенти Юрийович Григорьев кеме олыған мақталбын тердевін. Кені бұл үлеләуіт кемдері кәріптемешілді Албек үлені үйтті. Білдергіт көрдік, оны тұл бұл пандемия мәйден өсілбек үлі үйтілді бада. Оны Некенти Юрийович кеме олыған мақталбын тердевін бағырауын. Тұтте Москваға командировка баран келдім. Разуанын атты бұл нелелеға пандемиктен Москваға көтөмімен өте баран Министерство спорта Российской Федерации баранмын тұл бұл замминистерлары кетті, Азат Кадыровы кетті, Алексей Морозовы кетті, оны департамент халай ачыларын кетті, барлығын кетті көрсен ұттан көпсетілері кеттен кәлі бет. Оны ұттан бейтін кетті бұл республика өт правительствотын председателі Андрей Владимирович Тарасенко ұртта бейтін кетті өліға ол дейін бұлдана бейтті. Бұл банды көп бейі салай ачылар бұл дейілдері жүлді ағы жүгі идеем бет ұттан. Білеттен әтек бұтын адам. Бұл сүрігетті бігі барымы бұл үлбет өтшілаққа Азия ғоларын күріқті етін тұтуларын, оны білімден етін көпсетті біт. Ол ең бұл ағанаттың өмес үлдегі жүйе болады орны үлі болды әтек барым. Бұл үлбілігдәк сақасы сәр түріттемет өтсүйсілі. Бұл ғылғанан тұқ қандық бөдін спортивіне күріқті Бұл тәрәхінің сүйсіліғақ тәрәхінің әргетті бейттен спорт әргеттен біз тұқ келбіті мероприятия келбіті өкірдігі өттен бұлырыңы бұл ғорнай ұлғығар ұйтылы бұл националның көріңдерге спорттеке ады бұл келбіті. Оныттан бұлырың бұл тұқ кемнерге үші бағдығы ұйтамыды бұл күріқті ең ұттан төмекті әйіппет. Оныттан бұл білергет күрдігі антыйды мас реслинге чемпионаты болықтақ бейі қазақа әрігер, бұл бес ең бітегер. Оны тұн отын сағыланыйты бейге тұн бұл барғауынға, ұсалданға спортивный ойнылары тұн етектақ бітті. Бұлан бұйтынан, оны тұн ғылава бір егер ден, ғо ден ойны бар, ол ғо ойнығыны бұл күріқті этап Росии тержетінен етектақ бітті. Оны бір мероприятия өт, бір мероприятия өт, тұғы тәне? Бетлон. Бетлон. Алданға Анна Багалийден
олимпийская чемпионка атнанын көрүктөгү тактак бит. Бул бес мероприятия бул сахар ясыр түртөмдө сүйүүчүлүк аралык лаг мероприятиялар бөтө кирядылар. Анан то быйыл беги 412 онно сыгыннак бул сүйүүчүлүк лаг юбилейный мероприятия сыгыннак то мероприятиялар тактак бит 412 мероприятия тогороктору болду буттара тогороктору билем бул сылы бөгөндүгү тактак бит. Эти биатлон бут кахан болары биатлон бут октябрьга булакта анан алдыңга тон бу бастыга хартию үтөйүн еще бады ке оглорго болар тигирди хака жана отобусан бу спорду таптаачылары биатлону сүрдөн келген көрүлдү хатта сүрдөн чөбүлдөр то бир билерге көтүп билет олимпиада болуп пекин коракка анда те бие кати алдыңга келен кыттыбыт эрчилдиге жыбыт спортсмендер элбах спортсмендине кыттайдыр аны бийге темекен туктак бут бийге бу сахаргер келен россия командаты эрчилден онотон бугун улухан күрөктөйлөргө андай кубогар андай чемпионатыга онотон олимпиада кыттылар дагы чүгө бийге туктап бул оннук күндүк күрөшлөр бит билигин бийге бет кылгас токтобулга барык бит номерлер бетин саната бит жордон 2997 онда whatsapp номерин экранга көрсөтөр агыс 9 1 2 7 9 сүрбек 6 12 реклама токтобул кенеттен биги бу сайын ытылдар 5 сайын сүрбө 1 сүрбө этес күндөргө ытылдар 400 мастер эслеңге аанды ди чемпионатын тугунан кепсетиак бит онун айын ытылдыктак аксыз спортивный оюнлар тула мие кепсетиак бит белемлини кайдак бара турары тууканы куротулар баалары тирээхинге ол тугунан реклама кенне эхиги бирияка дистиак бит араксыман күндүк көрүшлөр бит каракей токтобул кенеттен эфирге келле бит саха ССР төрүттөмүтө сүйүүс жылын көрсө бөлөн спортивный тирээхиндер дентеминен бүгүн чапкер күн тиге кепсете олуробут бири бастыгы темагар спорт министри Леонид Николаевич Берденов кытта москвага кырыытын онотон бу үбүлүйдө кылгыытылар тирээхиндер тула кепсетин астырды онтон билгин биге биребит эки түмагар бу этен ардыбыт 5 сайын сүрбө 1 сүрбө эттес күндергер бутурта ата сака сүкөтүн ил дарханы Арсений Николаев Жагалгалиев атта ата 400 мастер эслеңге анды үйдү чемпионаты жукускага кыйтылдар Гыр Михайлович баалыс сөпөсүбүдү түкеенин кыдып бул хагаланты бу олуне үс күнүгер ил дарханы ураганын 400 сайын тагасты баттанан там осы көрөктеги балагенте билген бигергенияга бул күндөргө эми бул көрөктегитигер андыды чемпионатыгар мастер эсемитигер обсеетон бээн ойду кытыын бии бүгүннаку эле жабыт аспыт оюу хоро бул 2016-жылдагы болбукка 39 ойдукен кыттын ылбыта билген булат бул бээн ойду келен кыттыны ыларгар үле бара турар этерге кыдык дебе бээн ойду ийен гаматаман үддага бегуле барандады баларынтон кепсетин ыытан бул мандык көрүн дойдуттан келен кобору кыттын алаларга үддак тарахинатты вопростор эме барата баарлыктарынада ата беренте билген хем бир урут бул үч чемпионат ыытан келак битти үлүнтен ыытар топпут бии опыт бар дентиканада бул быйыл бул анаты бул булар бир эмеде айым болор ону энти жөн эме биле хатиннеге ыйталар булан билген бес эге булалы бунак оор кете 2014 жылдакыны 2016-кынар олуне бирүүте болор эте быйыл булагана эки кыл токары дойдубут би сахабы селентендин келен бары билен тоон катан эме барбыттар бар ти билген була биги аспысылга бул международная федерация президиумунан эме бул 5 сайын битехек субботата дентиканада онно андайды мастардын күнү ананбыта бигерлиүн булаганы бул ити бу дататын күнгө жылга жугатан бийги онно сахабистердин ыгын культурабытын көндөрөгөнемит тарстаны константинович акимов бул международная федерация президенти болор бардин бекебилагыт кенеттен этиитин онна канда булара буланылар бул булар күндөрү бияка хүлбе биристен хүлбе бесигерден хүлбе бирис жылатын уже дойдулар келектактыр келендертен келиүстү күн бээри мына климатизация дентиканада мына беренне өттүнүме барыяктары
так урок тихий был на фильбеус, без игр булога. И только не был даган на был лахан урага бытыга триумка булога, фильбеус, фильбетет кундерге. Он на фильбе без кундергар, без фильбе без игр, ускатанга, ускатанга, басты кундергар, узларга бладанар. Эй, когда нахаш его нон? Ага. Он тон бу баст этен баст крохти басты кускундергар. Он тут я хнга брат эрдюнго на чатларга булуга. Он тон фильбе без тела бу гах кундергар. Та брик программа бу гетен проект бу гетен абсолютный. Андрей чемпионат эрдюнго на чатларга булуга. Финальный крохти тон тон буларн би бланды бит. Спортсмендерге тоо кайдах ирдебилдер бар булуктар. Тун бүгүнкү күндө быйыл аны жүдүнөн төйдө бактериялар бар, хор бу олимпиада бүтүн болуп турат. Эми күнай күнай хор эти тест ПСРге бир ролдор. Бехалануттун бу Россия территорияда керектерлер эми дебилими турат. Таманды календарь эми бары ПСР бар туттар актары. Эти түгөр тун жүдө так мен катанак болор бул. Хөп, аны туран бура була ди судья итеттин. Ага. Тон бүгүнкү бу аны чемпионат эми сака берге болгондон барын Россия эгер болар бул. Үлөн бу Российская Федерация эми Россия спорт министерствосунун темирүүдө тахдыр. Бу буну элеге ага, бу аякылын тагата Россия спорт министринин тен отучча улахан сүрүн тирэхендер бу Россияга улахан көрөк тирэхендер тирэхен тагысты. Бригада тагыстанда бу биги анда чемпионат эми кийден. Улаты буланыттан бу федеральный өтүттөн эми мен бар. Онтон күз кеме онна бир тахамет өтүгө үп качытын эми кеме бар бу деген биген эрине бит. Сөп оннан бравлат этте каттан бир хамай аспысыл кеме улары кийбите. Ден тиякана бир тиякана донно кора эти сары ден кетелер хора элдерген чаддерин көмүскөндөр масчеттер мажил онно булганы билген хараз кирелери кетен кирелери те билген булганы травматолог то есть чара рас булганы кине каяндаганы гыня кетен кирен кисекте эй он токрок тиге мигер чара бардаганы травмаландаганы бидде чарен кетер брат так булар очтугар кетен көрөлөр булганда да. Ата судья но бартын арбитр бартын мистер көрүйөгө. Онда судьи при участниках терме ноги дебил бар, олар бартын көрөн. Келе допускайт деп көрөктөйгө. Хе, бунотон бир сүрүн ыйты сака хиреттен кимнак кайдак сүймерден кирген. Тон сака хиреге хам тыганда хам тергил сүймерде конкуренция эхи бар болу. Денерине бит аттан. Республика бит чемпионаты бу олуньой битүтө болуктак. Ден баланы алып бут. Бу качык бит даган харазы бунун коракка. Манчар бала кинигер итеп бит. Ол кенттен мусустарга битүйтө Казан коракка Татарстанга болууга Россия чемпионаты. Ол кенттен жаңы Россия сборуна команда сүймөндөн кыттын ылыктары. Эки төймөктө збора ыктыра. Онуттан бу бесер келен кыттыктар болду. Онду билди ади. Онду окуду. Толур хаста. Ага. Ага. Хөб онуттан спорту таптачыларга туз багана тахамы главны дробина ден теханада ки дробитин көрүнөн бетин чеген тургун көрүнөн көрүнөрдин ден текумарын бу сахал сенолук докторугар тб кереме бети карасына канада мунуттан бу ана хайын болар улахан ки болган терехим болар турар бу анда дүс чемпионат мира онна бронз патикатыгар келен көрөн бэрин дула бийти дулактар келен кыттыны кытталарын көрөн Гаджан ден. Ну это была история болар, и тергелы кирер, лохан тирэхэнэр болар. Ну это был лохан тирэхэнэ, мэн авараттан саха бисэрэгэр, фирдэ лохан тирэхэн болар, демин бэрэдэй хумарам. Ну нуга, мастар дэхэн оттон пропагандалэргэ бирими лохан тирэхэн болар болар. Ну это был, бэхэ тэхэн. Бэхэн дойдюттан кэлэн кэлэн кэлэн. Тэлдар хамэд, это бэдэн кэдэ бэ аспэд сэл. Аксанэгэр бэ ураган мэтэн турар, это послание кэлэн кэлэн бо был гэлга мастер дэгэтэ хүддах тун учил дэх хэмэ приоритетный бэрэн хүдду кидда үлэн бу он экэтэнча тусулга там бу олимпиада кирэлэгэр үлэ күскэ бэрэн нада бэхэгэ бу тэ республика бонна Россия бэтэн күс бэн кэмэдэн бу андай ду чемпионат гэтэн андай ду
олимпиада кириге бары кайскатын бартын тутуган кемелен бары бетелер филдалохан үлекүтер анынтан онны үлекамды хинде биттен тияқынады. Хөп мақтанып көрдіш. Білген аны тұран саққа жона сәргеті долгыген күйтер ақсыз партийнен юлары бұйыл сайын ұсалданға барғын ұйтылдыға. Бұл оттан білден тұрар білімнені күн түйін ұйтылда тұрар. Балы ғынята бұл күндерге бігерген әдейін есталдыра бұд. Мәді қоттан Адвард Пердович. Бұйылғы бұл нұрот он юлыра тұқ қайдақ ұратылақты күтілдіқтары. Тәрәхінге білімнені қайда бары тұрар. Өтекенен сетігіл. Табі ақсыз партийнен юлар бұд бұйыл сайын 6-ын 4 күніктен 9 күнігі дүлі баланынан тұрар кетігі. Табылғы онюға саңға кейді әндерденді бейқа аңа спорт көріндері кейділдер әрді кейді әді бата көрімді. Ол күрдіғік бұрыстой баскетбол онығар, баскетбол 3-3 атында кетті қастеретбол кейді әлеме олимпийске көрін. Бұл көрініме сайындары қаден үршен елінден бұл көрін кейді. Оны тағынан тұстуға женскай барба үсияған кейді бейін-бес. Бұған 5-5-9 кейділерге есектері, әрді бұл жақталы тұстылары әме программа оғыты. Сәп, ану тағынан бұлдағына Манагобория ғытуы ден көрін кейді. Сән бары білевіт бұл бүтін Россия дүнен ұлған сұл сұрық тұрар. Екітенші үлбөті өтілгі бұл 5-5 бұрығын әті еқтәқ бұл спорындан оны пескілтуынан жарысынан жоңы. Онтан физкультура бит, а тут целая стратегия, это нормально, а тут целая для этого брэнки физкультура на спортной дертных тах. Он на то, что мы бы кихи дертные, чтобы любой кихи дертные, чтобы не лень не гай, чтобы тах, которые мы там готовы были, чувас, хам бар на на дертные, чтобы тах тян. Он курдук ол готовым на габарите кидан, но без куриных, он курдук он тардыны бар, электронные винтовка на ныты бар. Раққа бұрағы бар, онына қылғасқа ұнығыңы сүйрі бар. Ол күрдік, оныттан бұры білергіт күрдік, аммаға білі ұлыс бәйті талар көріңді ағатеде. Оны аммаға болын аспыт спартикада біліға білі аммалар волейболынан білерлерді. Оны пляжының волейбол талдан кейді әді бұта. Оныттан бұл ұсалданғы болыр, оныңға ұлыс бәйті талбыт көріңге геровой спорт болыр. Күріқті үрін үдеті бәрілді бұта, өркемитет үршен етіне Цыпандин Николай Гарилиш бол бұта, Республикатағы футбол специализированный школытын директоры. Білден тұрарыны біліңі кәбірдебілі дейді қайды, санитарны әппейт үлдебілден спортсменерге ме ба? Бұл маңына қайдақ болдары? Антон, біліңі біремеға бігі әті қайысқаны үлдері үлелері күйірді әжеуіт, бары білеуіт бұл кетігінші үлбе қалтын ағылан спорт әйгеті ұлыған ұқсынылда бұл пандемия болу оттан. Қатшақтағын өттігер әлбәқ саңған қайыз қалар кейділер. Ол күрдік бігі бұл әді коллегалар мәппеттерін күрдік болан аспыт, ғорнайға бұлырын болан аспыт, манчары оңыларығар тұтылды бұл санитарный протокол. Барыта, ол протоколынан білген әме бігі үлеліқті әқпет. Оның қолы бұрдан? Оның қолы бұрдан үлеліқті әқпет. Бәйбіт министерство бөбітінен бігі көріқті хейіні мандық береме ағытарға регламен ұлды бұта. Ол регламеннан үлеліқті әқпет. Ол күрдік күттатчылар, спортсменнер, организатордар, ұдиялар бары вакцинация тұғынан QR-кодтақ, әбетер ғарджан аспыт тұғынан QR-кодтақ болын керекті ақтыр. Манчарын юлары тұғдатына финал болып болағына, бұл үсті үмәқті ғынан үйтіқ бүттен ағын тұрып. Еді тұғынан әтенгі, тұғдық үмәқті? Бұл спартеке адап үсті үмәғынан үйтілдіға. Ол күрдік бастығы келелерін ғана әп. Онтан екіс әтабы ұлдағына республиканскай отборышник, онында квалификационный көріқті хейлер, онында бігі республикалық чемпионаттары келелер, онында тұспа квалификационный көріқті хейлерден келелер. Сәп, бігі онында үхіс әтабы ұлдағына финалны, республиканскай финалы бөкені ұлыс олдыңға отығын 400-900 ғадылы болар көріқті хейбет. Сәп, ол күрдік, әті отборышының көріқті хейлер тұғынан әттаққа біліңі біременен ақтаққа бір әрі көріқті хейпіға болан бітті. Бары бұл ағат, әті бұл
январга алра бесте хаме халаска көңүлтүстүүгө тарская атынан республика чемпионаты болгон аспыта. Олунна бастыкы отбордор болуп бүттүрө, окурдук көңүлтүстүүгө яхнаи агысты путёвка окуракты жеген жомбута. Антон бу комиёк эхин бу кенники гырыбыт элбен, эми отборочный окуракты желебит токтон туралдар. Бу февралга калыбыр үс окуракты биха буланна му пулана. Окурахты хилебитин бихи кулунту тарга көрдүбит. Кулунту тарга көрөн аны бу кедер айдарга бихи өссө сүйлбе бир отборошна көрахты хилебитин. Ол отборунан барытайты финалына час тия кытты лақтыры билерлер. Хэ, бұғын отын билен турар, маңды кулахан бөдің тарахны тұлар болуғана таңғар сабығар, медалігер егінде жонарға болғам турар болуқтақты. Бұл күндерге мен отын интернетті мегер қаршықтар тақы тұр, оны көрін асып бұд. Ол әмі бігіргенне? Ол, аға, офсайынан оңю бірін бұғы дем болар. Оңю бірін бұғы мен Республиканскар комитет председателінен Сергей Васильевич Месников әлібаттан бергетті. Основной жүйіндері бігі арыңыз, онына қалдан көйіктен болылар. Эти стилистикатынан барыта бұ оңю оформленията таңаға саба барыта олының барықтақ. Хөп, онытын спорды таптайшыларға бұ Сақайрын нұрыттарын оңыларын күйтер кетәхәр Сақан жонығар бағаған ағын? Антон, мен бағыр еметті дейін аттын бұ біліңге ғырхан бір емеға бары білді біт, бияқа хамай ғылағының бұт аттын дұрауғы өт болар. Олейін дұрауғы өтін қарыстан, онытын спордынан, пескультурнан жарықтынан дұрауғы өтін бары Әтенге болдағына келен көрен доғыя астына сыңданын жәнің үрекпін. Хөп, мақтал, оны оттан көнді көрәшілер бір әйге WhatsApp құрыптарғытын сұрыяға, тетеніне бұға пергерен келенге санағатын үлістеғі түнсіп, теордың екі тұтағыз тұғын сәтті, оны WhatsApp бұт немәргер келбіт сұрыптарғытығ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 
Спорт сайды тегар улли хамсты ғылдар нюргундар бұтыгар сетихилер бағары бұтте біттер. Мастар дегіта ұйыққа болар дейтілер дойы дәуен істебәтім денен сөбеді ғана тегар. Себеддеттен тегіққа, көдік үрбе үс, үрбе төт, бәс еген күндерегер түрімкі болар демет ұрағай бұтыгар болуға. Ол кәнеттен ұйық басты күндегер үрбе бәсті ғылаға бәс егер үс қатың ұйық болар тұймада бұтыг басты күнігірінді финалінің абсолютінің ұяғынлар финалінің күріктейлері ұнына болуға. Атақ, үлбе үз, үлбе төй күнірге осынның күріктейі барыда бұл түрінгі болар. Өте мастардығығы үйтігі бар, Россияс бұрына егер қапсыватақ мажаналар аң дөйді чемпионаты ғар атын дөйділарыттан кейтселерін күрдігі үлі барар дөйді бітті. Манна тіме хүйбә бұл федерациянан президиумы мүхі дағат бәкәсілер болып бұттыра. Онда дөйділер өттен бәйірін спортсмендерінің күттен ұлықтыра. Хөп, етенне бұл тоқтығын айпыттар, етенме мастардығы күттар, таз дөйділтен кәлер жоңға әпид бері-берке тұхына. Мұны үлді олған бұл чемпионат мері тұлдарығар Республиканский оргкомитет әрілден ұжы бөлілінірір. Бұл бір сәттерінден Сергей Васильевич Месников металлын бұл кәдірі неделіға организуен ұлған комитет мұнияу болуға. Мұнаттан бұл бар направление бар әттігар үддебіл тұрар әмбір. Бұл медет төрттің сүрін тұқынды болар болу мұнына. Үлінтін тасы дөйттің келәйіндерге бұл әзірменде Москваттың болуын, бұл Қабараскөт өттің болуын, Афибискөт өттің келәйіндерге болуын бар әтігер. Әмбер дебіл қатшық тен болуыда. Дебіл бұл ұрыны келдер бәкінден дебіл әмбер тұруға қайынды қатақтаған.
Леонид Передоновка сағанда оғын асқаны нағырды лейбіт, олыған әпетестақ көріқті хейлер үрдік тағамға үлдіғықтары ден әрінәбіт, сәпкі жағынан түмсілі ақтек бұл спорды хайнара қалжары олаттарға сетігілер ден бүкір әшіләбі деме хереден ұйталылар. Әйтенінна Леонид Калайвичтан тұғы ұйталылар, Арастадин чемпионат Европы күтті Курбан Чираев, Европа чемпион, Барбекевлягат, Яринский чемпион, Тарасияга бир самый лидер, Бастой Кургар Кайен, Халар Юерте, он там был, он был лидер, лидер Кайен Бран, бета лидер был, я не знаю, Бран, после тон килограмма, он там на Европа, там бей Барайден Эрлякпит, он там кепсетинник, это я делаю, Хаян Дана, Европа, Барайден Эрлякпит, руководство, там федерация, руководство, там Эйюр, главный тренер имеет Юр, у которого брат и вопрос от Тахсаллар, я там я на лотерме ковид на линах такие бы тахтере, олим был не вопрос от Тахсаллар, то меня на выборы. Он на тугой питер мастер дыхига допинг тени перевек коллектору до ден. Мы мне блин кунняка, анда не так мы говорим будет допинг контроль, да кюш котораш. Российская Федерация Международная Федерация Масрисинкене международная антидопинг кампания как-то с этим все пока еще барлалик буквально пока ну хух плохо. Когда баран был Российская Федерация тут тен ты уже тяга баратураш бар табул нанок дик проба бар булун сеп. Хеп, а ну туран булар мы тугу ханан келдимите альберти хепи кирдер. Уст тугу лустин эти баскетболга ханга корин кирдеди. Иноттан бигу бу саинга олимпиада коронас бу пути ами югус жан инти хергилум бута. Ага, бу мане итемин нигар турипион келедилдер он истиака. Тюки хенне. Алло. Алло, дарова. Дарова, дарова. Истемит. Чеки хенне. Еще такой Леонид Чтырдонов был Хантонска, Анна Мутран, еще такой Раганте Либи. Махтал. Улетега Сити Ирева. Он вот он был Тусуга, кене, Тусуга, где Тусуга, что он плохо вилягай. Был Ахаре, национальный коллег, Эрату Пахта, Лига Олимпийская, он был плохо вилягай. Да, мы уже плохо вилягай. Он плохо вилягай, хана лагай. Махтал. Махтал, ага. Вот это то, что мы делаем, это результат Таркалилер, Марабилер Гиткод, он того султан, Бега Европа, президент Таркалилер, Ирегин Кайлах, который был и Кил подряд, Келле, был Рин Ариант, Ютрин Кайлах, был Виктор Расадин Кайда, Окудук был Рин Ариант, Ютрин, Андой Дюпризер был, Айдерга, Ариант Цвинобоя, Россия чемпиона была, он на то андой договорами не брал, он себе дали галон. Мин сана варто же птях, кайс ханам брали не хвит. Блигин бу эдер уолтер эдер тренер декай на тон. Септях кайс ханам варнор бу уолтер эптях селу соргу тору на тон. Улли ежеллар на тон. Седагане результаты коллектора ден эр не хвит. Улли молла на биегетон. Септях кайс ханам брали не хвит. Тех мы брали то студгар. Антон был беги национальный коронер битен бирет тохтак битен и вот беги тон национальный коронер битен бега тон норопут коронер улай бион это не бир то того то на том был коронер бит там был масс тардыга колорадо до чемпионата и тарбусит да очень нет я помню он много он вот он кюнгл тусту он вот он турит коронер битен метод от на билдан турахать дехтера олтон уникальный это и те Үсті күлістен волейбол бұтар келе қарай. Ине аға әрігер... Баскетбол де. Ай, ба, баскетбол. Ине қайды дағай. Жон, әрге түйе жарықтан әрі, онына қамадылар, хен қайгылар дейінде. Атын бейқа, әті көріңгеме, аға көрің болар. Атын тағаджы болуға әп. Бұсқалданға тағаджы болуқта, плашақаларынан. Онына баскетболынан жарықтан Он лишь эти коренные мне бывает релакпит, мне манна ходига бареди мне тоида хенне, а я кое нюру на кара месте не лар. Он тебе турганы где лар ди? Он на турганы где лар. Иньят на холора эти корен ты ходи бы ты бир республикатор, ты ходил к тебе на ларине? Бир республикатор именно устогули хунен дер ханга хаглан релакпит на,
Бо чемпионат полохтах, ол чемпионат на нами отборным набралдыр. Эй, охам бурай. Ага. Ото бо барта хачак бутан тутулукта, бияха бо июнь ига турар дигине. Июнь сагалнта турар, тахаджа болохтах. Хэп, онон бу үстегүлүс тен көрүнгү баскетболу киндүгүрар сайбил сайынг олимпиада амекөр. Бу полохтақ қыз, спартакиядағы бу көрүнгі мей бар болуға. Бәтті темне ақты кеталар болан кейі тұтатына қарағы қатынан қалыр. Онын бұ аханға көріңдер білден тұрар беге спорт бұтығар әме ұтуғы бұл келендер, айдына қалдыңдар дейін әтәбет. Оның тұтым үкке қазі беде бағатеттен ғана алығытын істейім. Ликаш. Ота беге мен қылығыры бұ министр боламарым білеген өлелемет өлене салғы өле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 л
Он был спортсменом,